Keso Kachelangji Phanpura Karbenglong Autonomous Council Kejapon Kethe Kiding Atum Do Anaphan Kerap Kachohang Katsa Asong Pen Singhason Havar Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Ahemso Ketangte Langso Mepi Blog Arlo Adim Aklong Alongan Kahumridam Nijang Hanlo Krok Arong Asarte Mohan Pator Arong Abekar Joy Singh Be Ahem Singkan Sekpen Pusining Richo Aphan Ketok Kijir Kapalipon Libertad Hanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Anafan Kardom Nang Pajereklom Kardom Tane Pini Arsik Jit Lapen Sotak Birta Nonang Ton Panajita Katsa Asong Pen Singhason Havar Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Ahemso Ketangte Langso Mepi Blog Arlo Adim Aklong Alongan Kahumridam Langso Mepi Blog ke Parlo Singhason Havar Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Ahemso Ketangte Adim Singhason Katsa Aro Sarlongri Timung Ahin Pen Patirpi Ponsi Katsa Tiripiami Pachethang Chun Bang Rohon Hansela Pen Rangsina Teron Kong Chun Bang Tiripiami Agustin Phangcho Yut Amepu Lumbajong Katsa Aro Kong Chun Bang Kiri Hanse Atumpen Kahumridam Padolo Bonta Elong Longni Alongke Middleman Atumaphan Cetong si cingki cetan ponlo Kacipetang ponji aphan sitame lamcak cipi ponlo Lason si kitangte doan adim sitame prabjin pen Papetang serakji aphan Katsa asong sodak pen choning ripon 2017-18 lampen ahem lo yang ilo deh pas abang ke suri thong ke bra phorok pho ki cheng le Tangti nang lihala 2017-18 ice cream stamin non si patang iro nang di kupini kasik sak do ikman nang di bangsu program klar kalang la song bong ni li agep do ikok lo mane ni tak ki su pen la pula ben amat do kok mane di out tak da jale he asino na ko ki su mi mun cholo ko ni li ki patang pani li ki bot i lo non pang cheng thu de lo installment mane la first bang su thong kara phorok phoro mati ako sigan bang ke 75,000 an lai lo sekian installment anu laik elo deh dan on last installment third anji mati deh third ani labang 2 lang ma bela duikla 2 lang deh inte ladak bong long beneficiary tum tamela tum isi ladak job card of fund 20,000 hisab do asila so bang la tum beneficiary tum la long malong le labang kela tum labang olai pikilang ni le he mane la daka alu ko du pya le he lai piti ke thok nai ta job card long si padu pya le he asila olai jap pen tanget pen sekolah job card bang ke olai pipo pya lo ni le bini sari phan he tenali non bang kala non hap wala hisab non ciklem bang ciklon tenali koman tu ko anapor lelang la kepatang ye mane ni da kisung kisu du ko join ne ma hedi da patang ti phan kali mati lasi asabo pu kepatang pola don Desember bang ke undet tai pun ni non ki thanu nglo he nang di kopia artikel nang di un igji tante unik ji mane la Desember pen ke parate ke patang phani unan ke ni libori porang ti chak ni no yalo nanti nang di claim hem lai hum mama hum kapre do ikla hum ka phek ka vek lo lai lo las lo li ke king aprang ko ke do he stamela bang tang thai lo hum ka non ali anu ni ke so do ni le hum pli pen lai hum bang stang kop deh bang asap sik sak do chet ma ni la hum thoma tang igel tang el tanali la so ahem tanali patang igvek pu pusis non pini cecak dun gede kalang lo ni le jat pen tame patang government hot mu pinai pon ni patang ji dalam tangan ni katsa song pen setame hemso putak ni tum tangbek nang ji puni tum kadimando tasin tum not only langsung mi pia block to ni tum kapre block me visit bom da pen kadawe mane la hemso kikim atum pan astami tum song pen kachuni ribangke la puloje tong sekat pen nang tum la kiduk det atum ahem bangke nang tum cepatang vekning athe mane karbi anur kapre kali sitame ili karbi kavede atum phansi sarkar pe na so hem na panang lo potsi labangke ni tum song hin pen ke so dak pen si chuning ripon lo je take jitu sarkar arona teng pen nona machi nang tum cepatang vekning pusi ni tum katsa song pan bang lake demand thiblo ni tum la so langtuk terang aro ladak ahem pu amen ke so ik mem te ha Dilip Singh terang Dilip Singh terang ahem jitu la
PMAYG jitu middleman bang alangli cepatang po posipulo tasini tu mahi men kurang tulo asosiasi sondak thak kado awe jitu kecepatan te doan kiduk tuma awi chong sip tum doan phansami ni tum lage than pachini dak lo je tong sekot pen stame nangli tum sitame labang cepatang nangji sini tum song hin ben stame nangli tum phanchuni rile thor lo labang si ni tum kado awe stame lage demand tip lo ni tum song pen ansini tum nam tekang ton ilo katsa song pen hala sorkar pen keron pon PMAYG ahem ketangte an sitame patang nangji pu amen pen litum survey ba inglo la pen pini litum nonomat dak saini langsu Thomas Timur rong sidu dak sitame penang an ketang pon pe thek pon long la pen ke halaswa puthak non litum pu kilang cari bom mahut mate ke survey pon ahut litum haku pen ketangte ahem aiwai ahem sitame litum thek pon long lo la son dak thaksin non pualang li nangli men pi ik manjong ta puson ha verison teron pu non alang li verison teron ahem pusita me litum thekpon iglong lo ahem ta la pu lang ino la hen lo mane hala 2016 aninkan malom si la bangso hem foundation ng parjab lo bon sita me hala arpong kikim aphan hala ita bang ke wan igede si alang litum bang pula puteron sa hotum man sita me asapo tangka pipen alang litum aphan check pachinam pensi arpong pache hop toy pusi litum thanang pachini dun lasi lason ke claim ke dam malonga bang ke litum jongduning tung pi potma kavi binong mati kiduk der tum aphan si sarkar tum hemkeron alang litum sitame arni arve pen chechak jok plot nangji pophan si bon sitame hala ke claim ke dam pi atum bang la puson tangka kang thandun pen juntu ahem phutum ke long nang pen alang tumphan halaso amauna teng bang pipede titik las Karbi Anglong Manjapen Momita Timong Pi report Bisonat Karbi Live Tade pini adun thua berta non puthorang ton pen arjoitha Karbi Anglong along ri lakhain koira pho Nilip MSC constituency ke parlo tarapung taro arong amekar probhas rong hangachor sila bepi alangli keso kemeji mate se kachelangji aphanpura alangli chor probhas rong hangahin pen mekri klo proof pen Karbi Anglong Autonomous Council asiyam Dr. Tuliram rong hangaphan kachoningri lapen anparta Nilip MSC pavitra rong pi aphanta nangrabdun wek thapu kachoningri pon Jongpon me pirthe athak ke dodun ke eok epran medun phun peran par akemiawe eok epran jongse kareng no akidono dodun plotangte klemji aling damji aling sita akatikuk dokoklo Lapuson si Karbi Anglong tarapung borpung ta isin nongnam ka chathang klong apir thelo sita hadda karong gari motor arki ase arjumo wepin adimlo hala dakke kaya mata Ingnam api ase votek voso saru maino ase pen anparke arju athai amatsi avelo Lapuson isin ningduk meme alam anpar tarapung taru arong probhas rong hangachor sila bepi keso pen nang an arji dinglo ingthum pen amat Karpong mandetlo kholadak tarapung apirthe hospital kabe ajoine achor probhas ronghang apang kesum menangji pupen rong supi mate koilamati chewandetlo sita keso abang kemeji kalisi keso abang aphiong abitan ong puta chethanpon lapualang lituma supi inuddo asupi sitame biheklang cheklo johnny kepling anvetlang Lapua sarpia bang keso abiketan ong ajoine methang pen kechu kijun ahok kawe pen methang achulang sitame oso aphan pi mobedatlo haladak tarapung pen keso data bang aphan sila bepi aphan ke peja e pen si kewan loputa thanpon la sila pu keso dat sila bepi achor pen kachuni ripon ke methang Karbi Anglong keja pon kai ke amat karjudun longwer ning ke menaya bang phur Dr. Tuliram ronghang nangrabdun vek thapusi chuni ripon lapen methang Nilip MSC aphan sitame nangrabdun vek thaputa kerap chahangpon lapen anpar tame ning keme par pega bang phatum aphan sitame kerap khepajir donji aphan kachuni ripon
ning keme pen ke rap ke pajir donji aphan pura account number lake 3811550893 IFSC code number lake SBIN 0009405 Ciban ke pinan hokta dulu ta nitum da kicilangi pan thang narabar saitan nili tektidet na nasina dulu kerap na cuhang tapi hela Kongger ke ne nengkan an nanti atak an si dulu nela kongger ciklo joni lo jani dalang ni tarapung bana tum da kalamati nang palle hala ke su fan ke pusi ke van nanda ho tarapung panan ke ni tum ke jaya pipensi wan na charchong ya le ansi da gari long an si na uthulu tala ke su ve ke bang ko son a ke su la bang so lam da tham ngi ma kisu wa abang ke aniong ke intum ciri soja angkeng thar re lo chipu lo la so chipu ak lo la so ang hai bang ju lo ma la ari bethen ta bang angke no bang karpong mande da ya le karpong mana le tala so ke su puthak ne tum ke chipi meji phan ke chu ning ri dunji la so puthak ne tum la bang so puthak klada kalam tham ba jima non bang ke ni tu mangela kisu chipa mi ji phansi ni tu chi wan lo ke ni le bang ke akorot tulong thek the ajo ni lo la si la sa tum pen ke rap chuhang ni pu ano mandi ka cholo de ya cholo ante le pulang ni rai ka da bang ke na tomaro la ke ni tu rong gambra le nang bara le bi Karbi Anglong Choki Holapen Onelson Rongphar report Biswanath Karbilai Tante pini adun thua berta non puthodang ton pen arjoitha Nijang Hanlo Krok arong asarte Mohan Pator arong amekar Joy Singh Be Singkane Sekpen Pusining Richo arnam barite aphan Amethang abopong kapachok kachardom kachardi lapen ke thok kijir kepalepon Ahok tema ili sokarbi akheita hako pirthe plangra petpen arnam ithak puthe barithe sining richo aphansi ipusar fisar tirim teramatum angthun awe nangthok nangjir bomsi porom puthi nim rokom bisar kendar pindeng sumpot aronatang awe wangkri wangbomlo La sikiram tang mati jong ni phai krepli arni nijang hanlo krogarong asarthe Mohan Pator arong amikar Joy Singh beta phusar fisar tirim teram angthun arona tengpen singkane sekpen phubari the sining richo aphan amethang apopong kapachok kachardom kachar dilapen ke thok kijir kepalepon Labangso ke thok kijir kapale asayalo kecho kijun kachepahem phupon lake habepi longri habe kethe Chandra Singh Tiso ahin pen kachepahem phupon along RD dojot pen kachetong dun karbikur pho ame tiripia me akong chunbang bolesor hamsela pen nijang karbikur pho ame akong chunbang member terang lapen ongdung rongasar thelapen basapu motijat lapen rongadon amekar lapen ongdung abang phubang phiatum chetong dun si ingsamjin pen sai pachun ponlo Nijang Karbi Anglong Hamren Pen Bronson Terang report Biswanath Karbilai Tane pini prime time berta la anpensi kangton eglo kado we phanta kurwang thula pen dome thakme